Le, taksa gam um hi ziakin, zani tâk ah weekend sermonte haw bawl theilo in a ki um a, hilele tuni'n Sunday zan in sunzawm thei dingin i um a, lungdam um i sa. Zia gual hun pha ei petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa ahi. Chuleh, kumtuang lopina i chan theina lampi ah kalsuan zing i hina ah, zia chu thupi a mang zing kawm ah i holimna in tuni tâk ah hin, thianthona hinkhua â ding ah poimaw masate, thianthona hinkhua i nei theina ding ah poimaw masate tamlo chan genkhawm le hin ka nuam a. Pathian thu genkhawm ding, holimkhawm ding i hi ziakin, i pauchapna hung nei masang ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonate haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, he Pa, tuni tâk ah hin nangma thu thiangthote haw sim tha ding leh gen dingin ka kisingsa ua, kumtuang lopina nangma kiang ah chang dingte ka hi ziak un leh zia lampi ah chu hung zingte ka hi ziak un, zia ka channa ding ua poimaw masate haw chu thianthona hinkhua ahi. Zia thianthona hinkhua ka nei theina ding ua poimaw masate chu bang ahi em ti tamlo chan hung genkhawm dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw nangma'n ka lungthim ngaituanateu thu nei a, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak cha hi bang tak a hethiam thei dingin leh ka hinkhua ka mat theina ding un nang in ei panpi dingin nangma panpina ka don uh ahi. Kumtuang lopina chan theina lampi ka kalsuannau ah thianthona hinkhua poimawte haw tu kipat a mang to pan thei ding nang in la thu a kipat ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Philippi bung 2 châng 12na hung sim kit ing ka, Philippi bung 2 châng 12na. Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. Peter thotkhatna bung 2 châng 2na le hung sim ing ka. Peter thotkhatna bung 2na châng 2na. Hukdamna la khanlet theina ding un nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui thiang chu ducha zing un. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tun tâk ah hin ka gen tâksa gual in, kumtuang lopina chan theina lampi ah kalsuan zing i hina ah thianthona hinkhua poimaw hi ti i gen u. Zia thianthona hinkhua i neina ding ua poimaw masate chu bang ahi diam, bang bang ahi diam ti hi tamlo chan, point in point li vel in vak gen to le hin ka nuam a. Thianthona hinkhua â ding ah poimaw masate lak ah a masapen chu bang ahi diam i ti hileh, Peter thotkhatna bung 2na châng 2na i simna chun ei gen a, Pathian thu ngainat ding, Pathian thu doi ding, Pathian thu duchâk zing ding a ti ahi. Nausen pianglimte chun bang a ducha vem? Nu nawitui a ducha ua. Nu nawitui a hung hawl sek ua. Nu nawitui a chêp uh ahi chun, taksa inle a dam thei zaw, taksa inle a khang uh ahi ti i het uh ahi. Nu nawitui chu damdawi lak lak ah damdawi hoi pen ahi ti, nausente â ding ah chun damdawi hoi pen ahi ti i het uh ahi. Zia gual ah chun thagau lam hinkhua ah ei u â ding ah thianthona hinkhua i mat theina ding uh leh kumtuang lopina i zotnau ah kumtuang lopina tawh i lût theina ding ua poimaw masapen chu Pathian thu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thu ngainat, Pathian thu doi, zia chu a poimaw masapen ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Hukdamna khang a ti. Taksa leh thagau ah thianthona chu nausente'n nawitui a du gual ua chu eihaw'n le Pathian thu chu i du zing ding uh ahi ti ahi mai ahi. Gingtu kitite haw in Pathian thu i ngaithâk tam chan ah chun i khang ding uh ahi. Pathian thu ngaitha tam ding, sim tam ding, he tam ding hileng khang him him ding ihi. He ma ma khanglo, he ma ma simlo um leu le, ei gingtu piangthak chate haw'n chu i sim tam, i het tam, i ngaithâk tam chan ah chun khang ding i hiu ahi. Pathian in a doi gual, Pathian in a hepina leh a doi gual a hinna chu hinkhua thiangtho i neinau chu hi ziak un, zia ding ah chun kisuthiangtho deu deu hitiu in. Tichun, thiamchang i hina chu hung kilang deu deu, hung kilang deu deu ding ahi. Piangthakcha i hina kha hung kilang deu deu, hung kilang deu deu ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Pathian hepina jal ah chun hukdamna i chang u, zia ban ah chun bang hem i chan be uh chu, a bukim ah i khang ding uh chu a poimaw ahi. Zia bukim ah i khang theina ding uh chun aman ei hepina ei pui zing nalai ahi. Hepina chung ah hepina sawn ei pe nalai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng in vak sim le hin, Johan bung 1-na, Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na, châng 16-na chun hitin a kizik a: Ama bukimna kipat in hepina chung ah hepina sawn i chang chiat ui, a ti. Ama bukimna kipat in hepina chung ah hepina sawn, ama i Lalpa Jesu Khrista thisan ah hukdamna chang bukim ta i hina chung ua chun hepina sawn nisin hinkhua i neite haw hi i mang u, i nei u. Zia hepina chung ah hepina sawn i nei pen uh chu Pathian min lopina ding ah, Pathian doi dan ah hin tam ah i mat ding uh chu Pathian in a doi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Johan bung 10-na châng 10-na chun hitin a kigen a: Gucha chu gu ding leh that ding leh susia ding lo ngal in a hung ngai pua'n; kei ka hileh chu mi tamtak in hinna a nei ua, tamtak a nei theina ding ua hung ka hi, a ti chu. Jesu Khrista hin tam ei in i nei ta, kumtuang hinna i nei ta, midangte'n le hin tam a nei theina ding ua chun i hinkhua i mat ding uh a poimaw ahi. Ziana ding ah chun thiangthona hinkhua, Pathian bat deu deuna kipat chun mite i hip ding maw, mite i kitonsak ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia tak ah i Bible châng simnate hin ei gen chu gingtute hi Pathian hepina chung ah hepina sawn ziak ah khangto maw, ginna a khangto, hukdamna a khangtote chu i hiu ahi ti ei gen piak ahi. Eima panna ding dawl le a um ma ma hi. Ahinla Pathian hepina chung ah hepina sawn a khangte i hi ziak un, eima lam ah panna ding dawlte haw kha sukpi tin tei tei i guat ding uh ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian thu ngaitha lo, gingtu hinkhua mang lo, kipawlkhawmna le pang lo, khang ding chu kinep lo ding ahi. Hukdamna khang ding chu kinep lo him him ding ahi. Pathian thu le ngaitha lo, Pathian thu le sim lo, Pathian min a kipawlkhawmnate le pang kei lo, thagau lam khang ding chu kinep lo ding ahi. Thil um theilo ahi mai ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Gingtu kiti mi tamtak maite haw chu a pianthaknau nikhua a kipat kha i sim ahileh kum tampi tak maw, kum tampi tak hita. Hilele khang kei lo maw, taksa thilte bep ngaitua, khawvel thilte bep ngaitua, ginna a khang lo mi tampi i mu ding uh tampi tak mai a um ding ahi. Zia gualte chu bang gual mite ahi diam taksa dan ah chun? Ngaitua leu chin, simple tak ah, bailam tak het thei ding ah chun, mi a piang ah kipat kum tampi hita, hilele a taksa khang lo, a lungthim ngaituana le khang diak lo, nausente gual ah kum 10 mi hita hilele nausente gual ah vâkna lai, nausente ngaituana gual ah ngaituana neina lai, ziate haw chu a hingtu nu leh pate â ding leh a suapite â ding ah chun kipâk um hi pua'n tin, lunggimna hi ding ahi. Zia gual gingtu hi khâk ding chu lau um ma ma ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gingtu hina ah kithununna maw, eima leh eima kithunun ah thuakhat tak ah pang ding, khang zing ding hi poimaw ma ma zing ahi. Hukdamna la khanlet theina ding un a ti kha poimaw ma ma zing. Hukdamna sêmdok lau leh kithing kawm ah sêmdok i hung hi phat leh hukdamna khang ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, hukdamna kiti chu maw, ahiloleh ginna kiti chu ama ngawn ah hung mawk khang ziang thei hilo ahi. Ama leh ama kha ti kha hung mawk khang ziang thei hilo ahi. Taksa dan ah chunle nausen a hung piang ah chun, maw, bangti khang ding ahi em leh, nausen chu piang piang ah chun nang mihing khat hita, tichun um ta'n tin mun khat in koi ziang le hin a khang dia. Khang pua'n tin, dam pua'n tin, thi ding ahi. A enkol um lo in, nêk leh dawn ding le pe lo in koi ziang ta le hin, a enkol um lo in um taleh thi ding ahi. Nausen chu insung mite etkolna nuai ah maw, hepina nuai ah hung khanglian sek uh ahi. Lungsiat leh hepi tak mai duat in a hung um a, hung khang sek ahiu ahi. Zia gual ah chun gingtu piangthakte haw zosia hi Pathian thu ngainatna, doina leh zilkhawmna, i zilkhawm seknau haw hin i khang ding uh ahi. Pathian thu kipawlkhawmnate haw in i pang un, ziate haw kipat ah in i khang ding uh ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui bangma tawh hello chu ducha zing un. Pathian thu thiangthona hinkhua matna ding ah, hukdamna a khangna ding ah, hukdamna lau leh kithing kawm a sepdawna ding ah Pathian thu a poimaw masa pen ahi. Thiangthona hinkhua i matna dingin a poimaw masa pen Pathian thu ahi. A panina dingin thagau ah um zing. I Bible in ei gen a, Ephesa bung 4, châng 3 tawh châng 4 chun hitin a kizik a: Kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka ni la hiu. Ko la hinau kinepna pakhat ah ko la hi gual un, taksa pakhat leh thagau pakhat, a ti a nuai khan a hung gen suk nalai a. Thagau ah um zing a poimaw ma ma zing ahi. Thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ei ti hi a doi um ma ma zing ahi. Thiangthona hinkhua i nei theina ding ua chun thagau ah um zing chu a poimaw ma ma zing ahi. I hetmil lo ding ka gen tâksa gual in, piangthak i hung hi ah chun taksa bâkte lak ah khat chu i hung hi tau ahi. Zia chu Khrista taksa maw, Khrista chu a luchang, a pumpi, a bâk, taksa bâkte chu kochuamte i hiu ti i gen u. Kochuamte i ti tak leh pawl minte haw kha hilo in, i mimal mal ua cha hi i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Ziak ah chun la hung piangthak ah chun, ka hung piangthak ah chun Khrista taksa bâkte lak ah khat la hi tai, ka hi tai ti kihetmil lo ding ahi. Khrista thisan ah silthiangte haw zosia, piangthakte haw zosia chu taksa khat i hung hi tau ahi. Taksa khat i ti tak leh bâk chuam chuamte haw'n a hung siamdaw ahi gual in maw, taksa i ti tak leh ka keng a um a, ka khut a um a, ka mit, ka nak, ka kam, ka bil, ka luchangte, ka taksa bâk chuam chuam hung kigawmkhawmte khan taksa siamdok ahi gual ah chun, piangthakte haw zosia chun Khrista taksa chu i hung siam bukim ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khrista taksa chu i siam zing uh ahi. Nang a khoi tak part chu la hi em? A khoi a bang chu la hi em nang? Ziaziak ah chun eihaw le i kipumkhat ding uh, Khrista ah silthiangte, Khrista thisan ah silthiangte chu thagau ah kipumkhatna chu a poimaw ma ma zing ahi. Suapite haw, taksa bâkte haw hi kikhen tha ta hen lang hileh mat theilo ding ahi dan ka la gen sek a. Ka khut hin thahatna, power a nei a, thil a chuam kithei a. Zia pen hi kitan tha hen lang, kuang haw khat sung in kikoi taleh a chuam theina lai di, chuam theilo ding ahi. Hiti hin i vak et leh a kilawm a, thil haw le a tu thei a, maw, na le a sêm thei a, Bible le a phet thei a. Ziate haw chu Bible phetnate haw le mang lo a, tan tha in kuang sung in koi tale hin, hoi ta pua'n tin, hung sawt intin, hung ui intin, tizat le um ding ahi. Maw, zia gual chu ahi ziakin suapite haw, kichamna kikânkhawm ah thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka ni la hiu ei ti hi. Thagau ah i um zing uh, thagau ah i kipumkhat zing ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Suapite, khoi tak mun in um ziang le chin le Khristian piangthak lote haw tawh Khrista taksa pumkhat chu Siam theilo, la siam thei puai. Siam theilo himhim la hi. Ahinla khoi tak mun in um lechin le piangthakte haw chu tawh Khrista taksa bâkte chu la hiu ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Khoi tak mun in um lechin le piangthak lote haw chu tawh Khrista taksa bâk chu la siam thei pua. Ahinla khoi tak mun in um lechin le Khristian piangthak chate haw chu tawh Khrista taksa bâk chu la hung siam thei uh ahi, taksa pumpi chu la hung siam thei uh ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Korinth khatna bung 12na, châng 13 ah chun, Thagau pakhat leh, Thagau pakhat ah i leng ua taksa pum khat ah baptis i hi tau a, Juda hi'n Gentile hitaleu, suak hi'n suak lo hitaleu hinle, Thagau pakhat ah dawnkhawm chiat ding ah siam i hiu ei ti chu, Thagau pakhat ah i leng ua taksa pum khat ah baptis i hiu ei ti ahi. Ziak ah chun Khristian piangthak chate haw hi kochuam ah i um zing uh ahi chun, Satan, if we abide in the church a tiu chu ma, kochuam ah i um zing ahi chun, Thagau in ma, zia Thagau chun lopina lampi ah chun ei pui ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuam ah i um zing ahi chun Thagau in i poimawte haw zosia chu ei pe zing ding ahi. I hung khangto ua thiangthona hinkhua i nei thei ding ua poimawte haw zosia chule Thagau chun ei pe zing ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia kochuam ah i um zing chun ka ti chu, zia kochuam ka ti chu Khrista taksa pumpi ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia Thagau in pum khat in, Khrista taksa chun pum khat in ei siam ahi. Thagau ah um zing, abide in the church, kochuam ah um zing, Thagau kipuisak zing i ti kha poimaw ma ma zing ahi. A pathumna dingin, thiangthona hinkhua i mat theina ding uh a poimaw masate, khatna chun Bible, Pathian thu doi ahi, panina chun Thagau ah um zing ding. A pathumna ding ah chun ginna leh hetna kipumkhatna hi a poimaw ma ma zing ahi. Tulai i gingtu Khristian hinkhua hi ka en a, a diak in ei Vaiphei chate vak gen leh midang gen dai tiu. Vaiphei chate hi kochuam i tam ma, kochuam pawl min chuam chuam in i um ua, kochuam pawl min a tam ma ma ziang a. Kochuam i tam ua ka ti dek a hilo in, kochuam pawl min in i tam ma ma ziang ua. Bang ziak ahi ti aw ti ka ngaitua ziak ahileh, ginna leh hetna i kipumkhat lo ziak uh hi tângpi in ka koi ahi. I Pathian thu hetnau, i Pathian thu ginnau kha a kipumkhat lo ziak, a kibat lo deu deu ziakte haw hi deu tângpi ahi. Zia khawk ma ma zing chu ahi. Bible mang chiat tho, i pau ua Bible khat kinei chiat tho ahi vang ah, ginna kipumkhat lo a khawk e lawm lawm mai, khawk talua ahi. Ephesa bung 4, châng 13 leh 14 ah chun hitin a kizik a, ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un, diklo tak ah zuauthepna gual ah pil gûk khel ah mihing thêm kawm ah a ziltilna thiguan langkhat langkhat a mut lum let thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un, a ti chu. Ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un, a ti chu. Sapau ah khun Khrista hetna kipumkhatna phatak in a kigen chet zing a, ginna tawh Khrista hetna kipumkhatna phatak in a kigen chin zing a. Suapite haw, tuni'n kingaitua hitiu. Ginna leh Pathian thu hetna in i kipumkhat thei pua a da um ahi. Ahinleh Khristian piangthak cha kumtuang tatna hethiamte vang i kipumkhat ngai ahi, i kipumkhat ding ahi. Suapite, ka en sek a, ka ngaitua sek a, biakin kai zing zingte lak ah hinle piangthak lo, gingtu ka hi kiti pawl um ngei dingin ka taksang ahi. Biakin kai zingte piangthak lo, gingtu ka hi kiti pawl um ngei ding un taksan um ahi. Suapite, gingtu ka hi kiti, piangthak ka hi kiti hinle, insak inthang tawh le kiho lo, kuama tawh le kipawl lo, ma, Bang ziak ahi diam? Insak inthang chule Khristian hi tho. Ma, a diakin thingtâng ah i um ahi chun ei mite chu i khawtin uh hi Khristian khua kochuam khat, ahiloleh kochuam ni leh thum umna hile le Khristian kiti ngen ta chêng khawm i hiu. Ahi vang ah, a pawl min ziak ua ho lo, a pawl min ziak ua me i piak ding le pe lo maw, i thil piak, i piak nopte haw le pe lo kitam ahi chu ei mite haw chu. Bang ziak ahi diam? Khristian kiti chiat chiat bang ziak ahi mawngmawng diam? Suapite, kingaitua kham dingin ka ngaitua ahi. A bang chu hitaleh, i Pathian ginna chu a kibang ahi ei ti leu le maw, piangthak gingtu i ti diam a, pianthakna dik tak i ti pen, kumtuang â ding ei tatna i ti pen, i het dan uh leh i gin dan uh chu a kibang lo um hi ngei dingin ka gingcha ahi. Zia hi ngaitua kham a ting ahi, kingaitua thak i tiu. Zia gual ah insak inthang tawh le kiho lo, a ginnau ahiloleh a pawl min ziak ua, ahiloleh bang bang hem ziak ah kiho lo, kithuakhawm lo kei ziang i tite haw chu thil dang ziak ahi puai. Kumtuang â ding ei tatna, hukdamna i channa pen uh kha a kibang lo um hi ngei ding ahi ti i mu thei ahi, i he thei ahi. A hetnau leh a ginnau chu Khristian dik tak, piangthak dik takte haw tawh kibat lo, a kibat lo ziak hi ngei ngei deu ding ahi. Nang bang gual in la um em, suapite, kingaitua i ti. Khristian piangthak chate haw zosia chu Khrista ah chun pumkhat, pakhat i hi tau a. Pawl chuam chuam, mun chuam chuam hileu hinle Khrista ah chun khat i hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. Ahinla, la ginna, kumtuang â ding ah tatna kha kichianna em, nangma leh nangma la kichian zing ding ahi. Kipumkhat tak ah ginna leh hetna i hung um thei phat ua leh maw, kipumkhat tak ah ginna leh Jesu Khrista hetna ah i hung um thei phat ua leh Khrista batna bukim chu hung nei thei ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Suapite, nang leh nang le kingaitua inla, kei leh kei le ka kingaitua ngai hi, kingaitua kham ting ahi, kingaitua ma ma hitiu. Taksa pumpi a hung khang ahi i ti theinau chu bang ziak he i ti leh, taksa bâkte a hung khang tak leh taksa pumpi chu khang ahi maleh. Ama pi khu a taksa khang ah, a taksa bâkte khu la khang kei lo ti ding mi um lo ahi chu. Taksa bâkte hung khang leh taksa khang hi ziang ahi chu. Suapite, zia gual ah chun Khristian piangthak cha khat i hina ah chun, Khrista taksa bâkte i hina ah chun, maw, i Pathian hetnau, i ginnau a hung kipumkhat a, Khrista taksa pumpi chu i khansak ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Piangthakte haw zosia chu, gingtute ding, gingtu diktakte haw zosia tawh maw, gingtu dangte haw tawh Khrista kibatna, Khrista batna bukim, Khrista gual hina bukim awl awl in i hung nei ding uh ahi. I hindan luite awl awl in hung kisâng danglam ding, zia tak chuleh Khrista hung bang deu deu ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Khrista kiti chu taksa mimal tak in le, nang le piangthak mimal tak in le Khrista bat deu deuna, danglamna chu la hung nei a poimaw ahi, ken le ka nei a poimaw ahi. I leng ua zia chu i nei ding uh poimaw ahi. Hithei hen lang hileh chu ginna ah kipumkhat ah i hung khan phat ua leh chu, hui in a tawlum let thei gual a ti zia tak ah kigen pen hi maw, hitalo ding i hiu ahi. Diklo tak ah zuauthepna gual ah pilgûk khel ah mihing thêm kawm ah ziltilna thi guan langkhat langkhat ah a mut lum let ding ah naupang i hi tâk lona ding un ei ti tawk mai hi. Tuni'n gingtu ka hi kiti mi khenkhatte haw chu ka holimpi a, Bible chu outdated ta chu lam, tui Thagau Thiangtho un ahi, Bible hilo, Thagau Thiangtho in ei hetsak dungzui ah chia ding, zia gual ah chu thu gen ding, zia gual ah chu kochuamte pui ding ah chu lam, zia hi a kikhel a ngai, ti pawl le mi tampi um ahi. Ei lak ah thugen um ngei ngei ahi ti ka het ahi. Suapite, ching thei hitiu. Pathian thu khel lam ah, Pathian thu dang hawl kiti chu dik thei di. Bible thu hi a guitung suak leh zia outdated ding hileh Pathian in ei pui to ta'n a. Ahiloleh zia hi outdated di tiang ah chun Pathian in khawvel umna lai dingin koi pua him him in a. Suapite, i het ding ahi. Gingtu piangthak ka hi kiti hilele zuauthepna, pilguk khel ah, Thagau in zia chu ei hetsak ah, zia gual ah chun a gen a, zia chu ding ahi ti chu a sei ka ti puai hilele, Pathian thu tawh a kituak ahi chun a dik hi, ka pom hi, ka zuipi ma ma hi. Ahileh Pathian thu pawlam ah Pathian thu hi talo a pen chu vang chu aw, Thagau Thiangtho a hilo kha ding ahi ti ka gen ngam ahi. Ziaziak ah chun Pathian Jesu Khrista i hetnau, ginna hukdamna i neinau hi i kipumkhat uh a kikhat ngai, a kibat ngai ahi. Ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un a ti a poimaw ma ma zing ahi. A chuti lo ahi chun gukkhel zo thei ah langkhat langkhat ei pui lunglet ding mi tam ahi. Bang i ti diam, thanghuaina'n thepna leh zilsakna diklo in ei pui lunglet in maw, um kha tawl hitiu. Zia chu ei pui lunglet tâk lo ding i hi diu ahi. Bible in bang a kigen em ti kha i zui ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Pumkhat hitiu in, Pathian thu in dingdet hitiu in, Pathian cha dik tak in hing hitiu in, maw, ginna a phalam ah chun um ding i hiu ahi. I hung kipumkhat tak ua leh maw, i chu poimaw ma ma zing ahi. Mihing i hung pitin phat leh bang gual in i um sek e? I hung pitin phat ua leh i doidanteu haw chu pitingsak ding i tup sek u. Zia gual chu ahileh zia gual chu bawl ing ka, zia gual chu hi ding ka hi ti i tup sek u. Zia gual ah chun gingtu pitingte haw chun Pathian tup leh doidante haw chu bawlkhial khâk ding a lau u. Pathian doi gual chu a tup sek uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Ginglote vang, suapite, ginglote haw chu vang khawvel chia dan dungzui ah chia in kisiam maleu maw, gingtu piangthakte vang ziate hin ei zo pua'n a, i kizawsak lo ding uh ahi. Ahin, piangthak chate haw hin i ginna ziak pen, i hinna ziak pen ah chu ngaikhawk ding, i ngaikhawk ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Gingtu, i ginna dua i hung khang dungzui ua chun Lalpa lopina, ama lopina tâk hi dingin i hinkhua i mang deu deu ding uh ahi. Hi chu poimaw ma ma zing ahi. Thupuan bung 22-na, châng 12-na chun hitin a kigen a: Ngai in, hung vak ziang ding ka hi tai, mi zosia nasep dungzui chiat uh piak dingin ka kipâkman ka kiang in a um tai, a ti ahi. Suapite, tunin kingaitua thak hiti, kingaitua thak ma ma hitiu. I Lalpa Jesu Khrista hung pai ding ahi tai. Pathian Thagau Thiangtho in ei hetsak, ei zilsak, ei musakte haw chu Pathian thu tawh kituak ah chun i zui ma ding ahi, i chia ding ma ahi. Ahinla Pathian thu tawh kituak lo pipi a chia gum mi tampi um u, ziate pat chun pilvang hitiu, ching thei hitiu ka tina ahi. A palina ding ah chun, ginna ah i hung khang ah chun bang a um em i ti leh, ginna i hung khanna chu a dang zosia zopkhawmtu maw, a bâk dangte haw zosia zopkhawmtu ahi ti hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 4-na, châng 15 tawh 16 ah chun hitin a kizik a: Himaleh hepina thutak kigen in, i luchang uh Khrista ah chun bangkim in khanglian thei hitiu in, ama chun taksa bâk zosia chu kilemtua ah, kisutua leh kizopkhawm in, bâk tin in a sep ding chiat uh a sep phat leh taksa chu khangto in, hepina chun ama leh ama a kilemto sek ngal a, a ti chu la. Khristian gingtu piangthakte haw zosia chu Khrista kipumkhat ah i hung um khawm phat u leh Khrista taksa chu lepto ah um a. Zia chu lepto ah um phat tak chuleh bangti ding? Zia taksa hi Khrista bang deu deu ding, ama gual a hung khang deu deu ding, ama hetna khang lian deu deu dingte chu i hiu ahi. Bible in a gen a, Jesu Khrista chu a luchang, ei uh Khrista taksa bâkte, panmun chuam chuam neite chu i hiu ahi. Luchang in a piak dan dungzui in taksa chu ahi ding bang tak in a hung khang sek ahi. I luchang ah, sapte'n nerve a tia, ei pau chun thagui, zia thagui umte haw'n a piak dungzui ah chun taksa bâkte a khang ah a tawi sek ahi. Zia hin a control ahi. Zia gual ah chun Khristian gingtute hinkhua chu a luchang Jesu Khrista'n ei control ding chu poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaphat tak chuleh ei control gual ah i um tak leh, luchang in a piak gual ah, a khang gual ah chun taksa le zia gual ma khang gual ah chun Khrista batna chung nei nung khang deu deu khang khawm ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Gingtu piangthak chate haw zosia hin taksa pumkhat siam i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Taksa pumkhat i siam u, ei uh, i mimal chiat uh chun taksa bâk poimaw takte chu i hiu ahi ti kihetmil lo ding ahi. Taksa bâk poimaw ma ma zingte lak ah khat la hi. Suapite, taksa bâk i ti tak leh, i khut neucha ling in a sutkhâk leh le na i sa, i umdan a chuam a. I keng ah suang khat i suikhâk a hem ahiloleh bang hem khat i kipalkhâk, ling khat a tâng leh le, i chia dante a chuam, i hin dante chuam sek ahi chu. I toi dan chuam zing ahi, natna khat i nei ahi. Ziak ah chun Khrista taksa bâkte i hi ta, i hin dan en i ti. Khrista eima a chêng, Khrista taksa bâk siamtu ka hi ti la kihet ahi. A damna ding, a phatna ding chun la chia na em? Zia chu la bawl na em? A phalo la bawl tei tei di? Na sa sa san thing chu la va pêk pêk di? Ka chia ahileh zia ka suikhâk a kengpi a na sam e ti'n la va sui kit kit di? Sui kit lo ding hi maw. Zia gual ah chun taksa bâk, Khrista taksa bâk poimaw ma ma zing ka hi ti la kihet a. Zia Khrista taksa bâk lopina ding hilo, siatna ding la bawl kha kha, la bawl khâk um le la nutsia, Khrista taksa pumpi siam ka hi ti la kihet a. Bâk poimaw ma ma zing ka hi ti la kihet a. La kisiam thak ding, kisiam thak ding chu poimaw ma ma hi. Taksa thagui zosia kipat ahi thisan a chia ding bang tak a chia tak leh maw, kidam thei in nuam kisa hi chu. Taksa bâk in a sep dingte haw zosia a hung sep thei tak leh maw, hite chu ahi tak leh dam thei nuam kisa ahi. Zia gual ma ma chun ei uh gingtute haw hi Khrista tawh pha tak ah kizop gingtute chun bang bawl ding, bang bawl lo ding chu i hethei mai ding uh ahi. Maw, taksa dan ah chun thisan zungzamte haw'n a piak ding bang tak ah piak ula ahi chun a tawi thei vek. Thisan zungzam khat in a piak ding bang tak ah piak theilo hi chun khut lang khat zeng, keng lang khat zeng mi i het uh tam ahi. Bang ziak? Thagui in thisan a sep ding bang tak a sep khâk lo ziak hi sek ahi. Zia gual ah chun Khristiante haw chu Khrista tawh pha tak ah i kizop uh ahi chun bang bawl ding, bang bawl lo ding chu he mai ding i hiu. Tak chuleh chia zom mai ding i hi. Point li gen ding ka ti, khat vak gen be ngal ngal nalai tin, point nga vak gen be hitin. Pangana ding ah chun, thianthona ding ah poimaw masate lak ah a pangana ding ah chun bâkte haw zosia chu a kipanpiu ahi. Taksa bâkte haw zosia a kipanpi ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Ka khut Veilam kai thak chu ka changlam in a khuat lo ahileh ka veilam ma'n kikhuat theilo ahi. Ka changlam kai khut thak chu ka veilam in a khuat lo leh ka changlam in kikhuat khâk theilo ahi. Ka keng thak ahiloleh ka nungzâng thak, ka khoi tak hem thak chu ka khut in a khuat lo leh ama leh ama kikhuat theilo ahiu. Zia gual ah chun bâkte haw zosia chu a kipanpiu ahi. Nang leh kei Khrista taksa bâk i hiu chun i kipanpi ding uh ahi. Zia chu ka gen zing lai a poimaw ka sak chu, a vak sep ziang sâng ah chun hetchian masak kha poimaw zaw nalai ahi. Ka khut takhi thakpi chu hechian sese lo in lam hi va khuat khuat ziang leng phalo ding ahi chu. A thakna ka hetchian, a thakna tak ka khuat ahileh dam mai ahi, pha mai ahi. Zia gual dan ah chun hetchian masak ah kipanpi ding kha poimaw ma ma zing ahi. Tulai gingtu kiti tamtak maite maw, hechian lopi a missionary nasepna khenkhatte haw leh bang gual ah kisêm ahile hechian lopi a, kum, camp crusade khenkhatte haw le bangchan dai ding ahile hechian lopi a, kumtuang vangam tunna ding tiang ahina em ti le hechian lopi a, hun chawm khat â ding hita le le khawk puai, ti a pha khawk puai, bangchan â ding het lopi a sêm ding mi tampi tak mai het ding a um ahi. Suapite, zia gual chu ahilo ding ahi. I kihetchian a maw, i sep ding tak kha i hung sep ahileh dik ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Kochuam piangthakte haw zosia'n het ding uh poimaw chu, ei kochuam kitite haw chun a pawlam in evangelism, chanchinpha nasep, chanchinpha thugen nasep kha i sêm a, a sung lam ah chun bang kingainêm tak kawm in kihepina tawh i um ding ahi. A sung lam ah kihepi tak mai, kingainêm tak mai umna tawh a pawlam ah evangelism, chanchinpha gen, chanchinpha thugen kha i pat ahi chun, i bawl ahi chun lawting ding i hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Ziate ni chu ginum tak ah i bawl zing uh ahi chun, kochuamte mission leh Lalpa nasep chu memberte haw chun hung ngaikhawk deu deu mai ding i hiu ahi. Zia chu a poimaw ma ma zing ahi. I hetmil lo ding uh poimaw khat chu, a sêm thei ding tiang ah khang masang, khang masang ah chun, a sêm thei ding tiang ah khang masang ah chun Pathian in mawpuakna pe mai lo ahi. Ziaziak ah chun Pathian in mawpuakna ei piak tiangte kha i hetmil lo ding, i sep ding ahi. Rom bung 12na châng 3na chun bangtin a kizik em i ti leh, hepina piak ah ka um jal in la leng ua kiang in zia thu hi ka gen ahi. La lak un kuama ama hina khêl ah kingaisâng lo ding leh Pathian in ginna hun piak dungzui dik tak ah kingaitua chiat zaw tau in, ei ti ahi. La lak ua kuama ama hina khêl ah kingaisâng lo ding leh Pathian in ginna hun piak dungzui ah dik tak ah kingaitua chiat zaw tau in, ei ti hi poimaw ma ma zing ahi. Suapite haw, hi theilo tiang hi guat chu bang ahi de? Chapona. Hi theilo tiang, hi theilopi hi guat chu chapona ahi. Ahinla hi thei tiang hi nuam lona chu bang ahi diam i ti leh, thumat lona ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun Pathian in mawpuakna ei piak tiang chiate kha seppi tin i guat ding uh poimaw ma ma zing ahi. Pathian in ginna ei piak khêl ahiloleh a tawm zaw bawl guat ding ei pua. Pathian in ginna ei piak tiang ah ginum tak ah sep ding ahi. Zia kha i tup chiat ding poimaw ma ma zing ahi. Biakin ah chun nang bang hem khat sêm dingin guat in la um mai thei a. Kochuamte chun, kochuam member dangte chun hung kai zo zing ziang lo ding ahiu. Ahinla nang in bang tiang ka sep thei a um em ti la hung hawl, la bawl ding chu a poimaw ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Zia chu hi theina ding ah chun biakin nasep theina tiang sêm ding ka hi ti thupukna, Pathian in zia tiang mawpuakna ei piak ka hi ti kihet ah sepna kha poimaw ma ma zing ahi. Chubite haw, eima in ah mawpuakna i lâk gual ua khan, biak in ah le mawpuakna i lâk ding uh ahi. Kochuam ah lawi upa khat ding ah têldaw la hi tâk ahileh, la insung ah mawpuakna, pa khat hina mawpuakna lâk gual ah kochuam ah le mawpuakna la lâk ding ahi. La insung ziang sâng maleh kochuam ah la mawpuakna chu la ngaisak zawk nâk lai ding ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Kochuam i ti tak Khrista taksa bâkte kikhopkhawmna ahi. La insung ah chun a piangthak lo le um theina lai ahi. A piangthak lote haw pianthakna ding chu mawpuakna nang la nei ahi. Ahinla ngaikhawk zawk ding chu biak in a chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Midangte'n a bawl nuam u, ahiloleh a bawl man u, bawl mai mai i hi chun ginna sêmdok hilo ding i hiu ahi. Midangte'n a bawl man a bawl mai mai gingtu i hi ahi chun, i ginnau sêmdok hilo him him ding i hiu ahi. Min sêm in, min bawl in bawl lo leu le, Pathian nasepna i ti hi, Pathian nasep theina chance i ti pen hi, Pathian nasep theina chance nei ka hi ti i kihet a, i bawl lo ahi chun, ma, Pathian kipâkna tâk sêmdok zo lo ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian nasep theina chance nei ka hi ti kihet a, pan ziang, sep ziang kha poimaw ma ma zing ahi. Ziaphat chuleh Pathian na chu thip bek châk maw, phun chiak lo sêm thei pan ding kihi chu i hetmil lo ding ahi. Min bang gen hen lang, kua'n bang gen le le, mi bang gual in um leu le, Pathian in mawpuakna ei piak i sepna ah Pathian nasêm ka hi ti a lunglut tak a sep kha poimaw ma ma zing ahi ti chu kipanpitu a, kisubuai lo ah i sep ding kha poimaw ma ma ahi. Thip bek cha, phun lo ah, kiletsakna lungthim neilo ah i sep thei phat leh Pathian in ei piakna tiang sêmdok thei kihi pan ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 4 châng 16na chun, ama ah chun taksa bâk zosia chu kilemtua ah, kisutua leh kizop khawm in, bâk tin in a sep ding chiat uh a sep phat leh taksa chu khangto in, hepina chun ama leh ama a kilemto sek ngal a, ti chu i sep ding chiat i sêm kha na vem, la sêm kha na vem? Tuni'n nang gingtu Khristian khat la sep ding la sêm kha na em? La bawl ding la bawl kha na em? I taksa ka ti chu Khrista taksa bâk chuam chuamte i hi ziak un, i taksau ka hung ti kha Khrista taksa kha ahi. Ei a bâk chuam chuamte i hi maw. I taksa i hung khangkhawmsak uh ahi chun, ama, i Lalpa Jesu Khrista a hung kit phat leh lopina leh hangsan tak in ama chu kituakpi thei ding i hiu ahi. Lalpa âng ah i din phat tak ua leh, i thagau lam dinmun ah chu ama mu in kilang suak ding ahi tai, kilang suak ding ahi. La sêm hoi nam, la sêm pua em ti chu ken ka judge a ngai puai. Lalpa âng kilang suak ding ahi. Mi khenkhatte haw chun kipâkman leh lopinate haw chu leh pâkchâknate haw chu law intin uh, khenkhatte'n vang oimawna chang ding ahiu ahi. Nang kipâkman leh lopina chang dingte lak in la pang kha na diam, ahiloleh oimaw la chang kha diam? Suapite, zia hun ah i chan uh chu sâng kit thei hita pua'n tin, belap thei le hita pua'n tin, sukneu thei le hita pua'n tin, zia chu kumtuang dai ding hita ding ahi. Kumtuang lopina i chan uh chu hita ding ahi. I sep dungzui chiat uh lopina chuam chiat nei ding i hi ziak un, Pathian âng ah oimaw hilo ah, maw, lopina zaumna i chan theina ding un, i ginnau leh i thagau lam dinmun uh hi i kienchian zing ding uh ahi. Kienchian zing hitiu. Kumtuang lopina chan theina lampi ah chia zingte i hi ziak un, thiangthona hinkhua poimaw. Thiangtho hinkhua matna ding ah chun Pathian thu ngaina ding a poimaw. Pathian thu doi a poimaw ma ma zing a. Chuleh thagau ah um zing a poimaw ma ma zing a. Chuleh Ginna leh hepina ah kipumkhatna kha a poimaw ahi ti i gen u. A palina ah chun bang gen u e? Ginna ah i khannau chu a dang zosia zomkhawmtu ahi dan i gen a. A pangana, bâkte haw zosia chu a kipanpiu ahi. I kipanpi ding ahi. Phunchiak lo in Pathian na sêmkhawm tiu. Lopina chang dingte i hi ua, zia lopina chu kumtuang dai ding, kisâng danglam talo dingte ahi. Zia kumtuang lopina kisâng danglam talo ding la channa ding ah la sep theina hun chu tu hun hi ahi. Ziaziak ah chun lau leh kithing kawm in hukdam la hinau chu sêmdok un a ti kha i sepdaw theina ding un, thu tamtak i genteu haw, Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Pathian in hun lemchâng ei piak ahi chun, lopina changna tite haw a ban lam in gen dingin kisa hitin, pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina ziak ah ka gitlonateu lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, vangam tung ding ah lei tatdaw ka hi tau a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia chu ka hi nung un nangma'n lei nusia mai pua, tu'hin chu ka hung hukdam tai, la hung ha pan ua leh ka kiang tung ding la hiu la ti pua, hepina chung ah hepina sawn in ka mau lei pui a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepina chung ah hepina sawn ka neinau ah nangma nasep theina, thiangthona hinkhua ka nei theina ding ua poimawte haw ka gen u. Ziate haw hi ka hinkhua ka mat u. He Pa, nangma ka Lalpau Jesu Khrista la hung kit ni tak leh oimawna hilo ah pâkchâkna leh lopina ka chan thei chiatna ding un nang in la thu ah ka mimal mal chiat uh ei holimpi a, la thu ah ei malsawm chiat in la malsawmna ka don kit bak uh ahi. Khawvel ah ka um sung ua hin zuau thei, ziltilna diklo, langkhat langkhat a hui in ei mutlum let a mutlum let gual ah um theina khawvel ahi ziakin, nangma'n ziate haw pat chu ei vengbit dingin nangma khut in ka hun kikolsak kit bak uh ahi. Taksa le thagau a le la chate, la thu ngaithate haw zosia nangma'n ei vengbit in, ei kembit zing intin, nangma khut ah hung kikapsak in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hian la, pâk e.